Oops, 30 seconds. Huwag naman di Reg kaya reg, pre, 20 seconds. check rig ah, check rig ah, check rig ah. Naglaro ka dun siya, hindi kanina? Hindi, wala pang ano na yun. Wala pang damit. Set. Masarap maglaro, Boy, no? yung record nyo pala, record nyo. May 200 Record ka nyo, dyan. par. Pambili lang Boy, set. timing na, timing Yun na, nga din, timing na. magtatanong sana ako sa'yo, meron ka rin 300 dyan. Record nyo. Join battle Join na. na. Tangin na una na naman ako dito. Mabagal ang PC niya ba? Let's go, tara, green na. Pasok Gago, green, pare ko. nag-offline pa yung ice, oh. Bobo. Timing na. Sorry na, Huwag ako sorry na. PA, ah. Huwag daw Dahil BA, ah. timing din. Yes. Huwag nyo patayin yung lab ah, BL ni Pepsi yan ah. Compress na lahat. Okay na lahat, boy? Okay na ba? Okay na? Tangina, boy, wala akong EPS dito, par. Aray mo. Kalimutan ko. Aray ko. Wala akong EPS, par. Bert, 2 EPS ko. Wala, di ako pwede magbigay, boy. 3, 200 push nga dito, boy. Tara pa, ano? TH. Wala, TH story. Tara, balik. Pa, low SG. Low SG, boy. Tangina, dami naman napapatay ka agad niya. Salpukan na to. Putang. QC. Check niya ang QC. 20 boy, ano boy? Ayoko na Ah, din. Sabungan. Ay, Dito lang muna. 20. Dito lang muna. Dito. Saan? Sabungan boy, sabungan. Sa bukan. Ito na. Compass mo na lahat. 3, 200 PMH, 800 PMH. Huwag Huwag yung patay yan! Ay! Putang ina, BNB kami. Oh. Payment siya ka sa likod. Nag-BA ako? Payment siya ka sa likod. Uy, may nag-BA sa akin. Ano to? Ito na, push. Grade 1. Push. Push par! Push nyo! Push na lahat! Uy, wag naman kayo mang BA par! Ano yun? Ang ina tayo lang dun. Pasok nga green boy, mga tatay. Ito, boss, pasok green. Gusto namin. Paganda, boy. Nako, I8. Nagawa. Oh, si Ate Reyna na din. Boy, wag kayo mag-BA, boy. Patingin niya ako sino nagbi-BA dyan sa amin, boy. Sorry. Huwag yung patayin Huwag nga. niyo patayin yung lab. Huwag gago. ako Patayin yan, ng pre. voice, Easy. Boy. Oh. Kaya L ko papasa PL. Bill nga, Alfred. Alfred Bill. Compress na, okay na lahat. Boy, wag nyo i-kill, boy. Sinabi ko na, ako talaga. 3, 200 PMH, 200 macro. Low SG nga tayo, low SG. Ito na, push par, push. Ito, tornado na to. Push kagad, boy. Tutulak na, Push na. Tulak lang ng tulak, par. Tulak. Sa kabila, yung iba, boy. Sa left, boy. Putang ina mo, nagsisil. Lahat sa right. Gago, ang dami sa likod. Boy, nasa right kayo lahat, par. Mag-left and right kayo, par. Pasok rin. Okay, talaga. Uy, nabasta yun. Kaya naman kayo. Balik na naman yung sakit niya, pre, ha? Ganyan kayo kahapon, ha? Tira lang tira, par. Diretso. Huwag kayong magtira back. Tangina ba din kayo? Compass na, boy. 3, 200 PMH, 800 push. Match pa. Low SG. Banti na. Naniiwan na naman kayo. Low SG. Ito, par. Push. Tungangi, ready? 1, tungangi yan, par. Push nyo na. Hanggang baba. Push nyo na. Mga tulog yan, par. Push. Papush pa yung likod. Yung watub sa likod nyo. Yung watub. Sige, diretso pa. Ubusin nyo, par. Balik green pag naubos. Par, diretso lang ng diretso, par. Huwag kayo magtira back. Huwag nyo itira back, par. Native ba yan ibilin? Pasok green, mga namatay ah. Huwag niyo patayin yung lab, pre. Pasok rin. 0157. Compress na, okay na lahat. 3, 200 PMH, pamanukan tayo, manukan, 3, 200 racket nga, boy. Pag wala kay MSG, ha? Manukan, racket na, ready? 1, nakitin nyo na, linisin nyo na lahat, left and right, 4. Papush, lahat ng skill. O, balik na sa macro ko. Macro na, yaan nyo yan sila ba? Wait na 3, kayo, makaro, pre. 2, compress muna lahat. Compress, kinaginan. Amit siya. 3, 200, baba.
Baba. Low SG. Diyan na. Ito na, harap. 3, 2, 1, tara, push. Okay, cancel yung harap dyan, par. Push pa. Push nyo pa, par, push. Papush lagi yung skill. Push pa. Pasok Green, mga namatay ha. Pasok Green. Yung Nero, pre. Oh, yung Nero na lang daw. Sige, push. Ubusin nyo. Wala, kakareso ko lang. Yung Nero, patayin nyo na yan, boy. Oh, compress na sa macro. O, tara, Green. Pasok Green, mga namatay, par. Ito pa, senti pa. Nasa Okay, dito lang muna. Sige lang, boy. Sige lang. Compress na muna. Compress. Sige, compress lahat. Dito sa macro ko. 3, 2, 1, trap. Hydro nga. Hydro. Patayin nyo. Hydro. Tara, push. Push. Kaibigang Oso, ready. Tornado, ready. 1, pwede na yan, pa. Sige, push pa. Push, tira, par. Push pa. O, balik na. Low hydro lang. Low hydro. Or sa green na kayo. Mag-green na kayo. Green. Sa green. Ni macro mo, Chino. Green na lahat. Green. Makro. Green. Sige, laban nyo dan. Laban pa. Eto na, ready? Oh, dito lang. Balik na. Balik muna. Konti lang kayo dyan, par. Likod nyo, ha? Mabiyay ako nung ibig. Okay, likod. Harap, likod, par. Likod. Sa likod. Akala ko nasa harap. Nakapagbakan dito. Sige, ubus pa. Sentinels pa para 3. 2, galing taas. Ready? 1, pwede na, par. Pwede na. Sige, laban pa. Pasok lang green, par. Sige, ubus pa sa inyo yan. Sige, tulungan nyo yung tropa, par. Pwede na lahat yan, boy. Yung Sunday Hon, no? Sunday Hon. Ito, boy, oh. Sarap po, ready. 1. Pagpapatayin nyo yan, boy. Patayin nyo. O, sige, ubus pa. O, macro na. Ito pa, baba. 1 MP. 1 MP ko, no? 1 MP. O, sige, paubos pa. Balik na. Grabe naman yung brawler na yun. Balik na. Pwesto na. Pasok yung nagpin. Par, walang magbibipor. Talaga. Compres na lahat. Par, ba't kayo umalis, par? Compres muna, par. Sino? Nasusunod ka, boy. Compres na lahat. Kala ko nandun ka. Tang ino mo, naglulog. Compres na, okay na? Okay na lahat. 3, 200 drop. Mitch. Tara. Hanapit Ito, sa mid. Patayin nyo na yan, boy. Emish ako. Wag na. Hayaan mo na yan. Ano yan, hayaan nyo na. Asan yung SP? Wait lang, compress muna lahat, boy. Compress. Ubus Aidan, saan namatay? 3, 2, 1, tara, likod niya. Green natin. Green, oh. Green. Boy. Putang ina mo, ubus to. Push. Paubusin nyo na, par. Hanggang taas na. Paubos ako hanggang taas, par. Push. Sige, push pa. Diretso, par. Sige, pag-uubusin nyo na, boy. O, tara, balik tayo, green. Green tayo. Balik green. Balik green, pare ko. Balik green. Compress na. Walang may namatay, tropa. Okay. Dito muna lahat. 3, 2, 1, damage. 3, 2, 1, tara, low SG nga. Low SG. Low SG. Wala. Low SG. Wala. Tara, dito lang. Babalik ka. 3, 2, 1, tara, balik nga. Manukan. Manukan na ata to. Manukan. Ito na ata sa taas, boy. Dito to. Eto na. Dito muna. Back. 3, 2, 1. Tara, push na. Tara, push akit. Pwede na to, boy, ha? Ready? Pwede na lahat yan, par. Push nyo na, par. Push na. Push ako pa, push, par. Huwag yung BFS ko. Tara, balik na, green. Balik na, green, par. Mamamatay na kayo dyan, par. Green na. Par, yung mga nagbibigay dyan, ha, makikita yan sa record, par. Huwag kang kupal. Ano na, likod. Galing low hydro. Ready? 1, sige, mga ano yan. Hindi miss-type yung nasa unahan dyan, par. Push na, laban pa. Freestyle kayo, boy! Left and right. Yari ko, puro kayo tungang, eh. Sorry, party ko nakita. Tara, pasok green tayo. Okay, green lahat. Green. 8, 7, 6, 5, 4, drop MH. 3, 2, 1. Yung Sylvia, 3, 2, 1, push na, boy. Yung Sylvia, pabayin yan, boy. Tara, push na. Push yun na, par. Push, sige, na-tornado yan namin, par. Push yun na. Putang ina mo ang konti. Sige, push pa. Linisin nyo na lang, boy. Yeah, linis. O, balik ka sa kagad sa green, boy. Pagka ubang. Wag
Bak na, green na, green. Bobo. Green. Green, lahat. Green. Sabay ko din ito. Saan? Manukan? Ayun, pass. Sige, compress muna lahat, boy. Compress muna sa macro ko. Compress, 30 tayo para 3-2 racket 30, boy. 30 naman tayo. Tara, akit na. Asan? G1. Ready? 1. Sige, ubusin nyo na. Paubos off. Sige, compress na. Ito pa yung Kenny. Pre, giwan yung patayin nyo command, na pre. Hindi pa ba to? Ubusin nyo na muna dyan. Wait lang, check ko taas. Ito kayo pumunta, pre. Tara, compress na dito. Manukan muna ulit. Manukan. Compress na, boy. Tinig ko lang yung taas. Baka nasa bundok. Compress na. Okay na lahat. 3, 2, 1. Tara, baba. Pag-green natin. Pag-green. Tara, low hydro nga. Low hydro. Dito lagi. Nililikuran tayo eh. Tara, dito. Sundan niyo yung command, pre. NN. Si Pusidan, saan namamatay yan, par? Low SG nga. Okay na yun. Compress muna lahat dito. Compress tayo, pare ko. Compress. Asan, DB? Compress, 300 PMH, 200 pa DB, boy. DB. Pwede na to, boy. Pwede na. Diretso na kagad, ha. Wala magtitira back, boy, ha. Push na. Push yun na. Pareso ako, boy. 7 star, pareso. Pareso ba? Pa, galing tayo. Ay, OP. Para, sige, para. Pwesto nyo. Gengo. Pwesto. 3, 2, 1, tara, push na. Pwede na lahat yan, par. Epis na lang nasa likod. Epis na lang yan, boy. Sige, paubos pa. Nice, Chay. Tara, pagbalik tayo, green. Balik green. Green na tayo, par. Green. Balik mo na, green. Marami tayong namatay. Madaming casualties. Pasok green, mga pare ko. Pesyo nga, Chay. Compress na. Compress na, boy. Magpapamanukan tayo, boy. 3, 2, 1, rakyat. Manukan. May nagtutori sa base, boy. Ay, Yung yun, 1 ay, yun. Tara. Tutorial. Left and right, wad. Sige, push. Sino? Ready? Tangin ng one. Okay, compress na, pare ko. Manukan. Compress muna. Macro. Compress na sa macro ko. Hello? Entry. Compress muna. Wait lang, wala. 3, 2, 1, baba. 30. Ito na. Push. Green natin, par. Push na, par. Sige, andito na. Cancel na yan, boy, oh. Sarap natin. Para. Right side ka. Left. Push na, par. Papush pa. Par, yung iba, DK. Diretso mo na, boy. Wag, mamamatay lang yung walang ginagawa, par. Putang ina. Tara, pasok green. Green na. Pasok green. Sikat. Pasok 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Drop image nga, boy. 3, 2, 1, push. Push na. Sige, ubusin nyo na, boy. Linisin mo na. Baba mo na lahat. 3, 2, 1. Akit na. Wala na. Akit na. Oh, back. Tara, green. Eto pa, 1 MP. Galing mid. Sige, push na, par. Push na. Aray. Oh. Sige, balik green pag naubos. Tara, balik tayo green. Pare ko. Thank you. Tayo green. Ako na magdadrop ng ACU, pare. Balik green tayo. Grabe nga kayo maglaro, no? Green muna. Compress muna lahat, boy. Compress lang muna. 3, 2, 1, tara pa, low hydro nga. Pataas, pre. Compress. Taas 3, 2, 1, racket na, 30. Push na. Pwede na to, boy. Pwede na. Nagka-clashing. Pwede na. Linisin. Left and right, boy. Left. Yung one to, pabiyain na ito, pare ko. Hello? Pabiyain na ito, boy, oh. Hello. Tarantado. Sige, ubusin nyo na, par. Balik tayo. Base natin. Sa base tayo. Tara, base tayo. Wag na. Pasok na lang kayo, green. Tara, baba tayo ng green, par. Back na green. Eto, par. 1 MP ko, no. HR lang naman. Matarantado. Balik na. Pwesto na. Wag nyo naakitin. Malayo na yun, pare. Green. Green na. Okay na lahat. Compress muna ang konti natin, pare ko. Hello. Compress.
Compress ulit. Asan sentinels? Wala tayong ano. Compress muna, compress. Wait lang boy. Compress Nasa lang, mid, compress nasa lang. mid pre. Low hydro tayo. 3 to 1 low hydro. Hydro. Tara. Push na par. Push na pare koy. Push na. Paubos ako. Sige, paubos pa ako par. Paubos pa. Tara, balik tayo green. Gago, ubos pa. Tara, balik na tayo green. Green ka agad. Green. Balik na green. Balik. Likod natin, galing. Tara, halika na. Pinoy, harapan nyo. Ibiyo pa, ng watog. Nauna lagi yan, par. Sige, laban pa. Laban pa. Left and right, par. Sige, ubusayin nyo yan, par. Open space yan. Yung Celestine, yung IIRT. Oh, boss. Pati Panto, boss. Pasok green, mga namatay. Eto po. Sorry daw siya. Oh. Okay na, pasok green, pare ko. Ganito repair. Okay na. H nurse, compress muna. Dito muna, taas muna tayo. Pasi muna. 3 to 1 rocket nga dito, boy. Wala na dito yung 180. Nakuha na, ano? Pabisata natin. Tara, bak na. Balik na. Andun sa TH nurse. Dito, tara, push. Wala, tropa yan, para. Tara, push. Low, DB. Tore. Wala. Sa Tore yan. Tara, balik ba? Tore, tara, push. Eto na, MP, oy, Pinoy. Oy, Pinoy, par, push. Grass. Push pa, par, Push nyo. May, sentinel sa likod nila. Push na. Wag na magtirabak, par. Wag yung tirabak. Sige, may sentinels pa dyan. Gago, naglalag. Push pa. Sige, laban nyo, papasok. Pasok green. Sige, ubus nyo pa. Ilang Sige, ubus pa. Ubus pa, makro na. Balik na pag naubos, boy. Pag naubos, balik muna kayo sa pwesto natin, pare. Masingkan ka, gago. Balik muna sa pwesto natin, pare ko. Green muna. Green. Yung green. Patayin nyo yan. Compress na muna, boy. Compress. Balik muna, green par. Puki ng ina, umabol pa. DB boy, DB ang Talaga. DB MP boy ah. Kalahati na lang tayo dito, gagi. Kaabol yung sa Compress muna. Sige, kakapasok lang yun. 3, Nasa TH nurse na. 2, 1. Tara, pamid nga tayo. Pamid. Low SG. Ito na, lilikuran to. Ito, cut nyo, ah. Push! Ready? Tornado, ready? 1, sige, cancel lang, par. Tungang yan, push nyo na. Papush ka agad ako, boy. Papush. Yung Zane. Yung Crimson, sa likod nyo, ha. Yung Zane tsaka yung Crimson, pasok green, mga namatay, ha. Sige, ubus pa. Balik na green. Baka Sentinels, ha. Balik green, boy. Tungang yun, par. Diretso. Ay, Sentinels, ha. Sa green natin. Sentinels, boy. Patayin nyo dito, par. Huwag nyo takbuhan, boy. Aray mo. Tinatakbuhan nyo. Tara, push. Boy, ready 1? Pwede na yan. Pwede na, pare ko, eh. Balagbag. Sige, baw. Ubusin mo, baw. Balik na. Ubusin nyo na. Balik na, pwesto ulit. Pag naubos, balik muna sa macro ko. Okay. Compress lahat. May namatay pa. Wala ng casualties. Okay na, 3, 2, 1, drop image lahat. Okay na, 3, 2, 1, drop amid nga. Low SG. Ito na, dito, 3, 2, 1, drop. Push na, TH, push na kagad, boy. Push na. Papush ako. Talaga, nasa loob na kami, par. Sige, pwestuhan nyo na lang, boy. Laban nyo. Boy, papush lagi, par. Wag nyo itira ba kayo mauubos yan, boy. Kayo mauubos yan sa tirabak, boy. Tanginang yan. Hindi pa rin kayo natututo, par. What the fuck? Patayin mo yan, wag mo pa galawin yung win. Aray mo. Hindi ka nagtapat, par. Hindi na makagalaw yun. Sorte yun, eh. Compress na. Habol tayo, boy. 3, 2, 1 drop image. 3, 2, 1 drop push. Low SG nga, low SG. Tara, push. Low SG, boy. Sa Luwas, di ba yun ang habang? Tara, push. Left and right. Pabigay agad yan, boy. Push ka agad, par. Push. Ayun na naman. Push na. Sige, putra, cancel mo. Sige, boy, push. Push pa. DOD. Bang, nice, putra.
Sige, linis pa. Combo mo doon, pare ko eh. Sige, ubos pa. Pasok green ah. Balik nyo green pag naubos boy. Balik green. G magpa-delay ka konti tapos. Namamatay ka lagi. Hindi ka makakakill niyan. Wait lang yan, sabay natin si Pochay. Okay, green na. Saan nagka-clash? Combos na, okay na lahat. Combos na lahat, boy. Degenerate yan si ano eh. Tara, green na, tara. Akit nga dito. Akit nga. Ito nga, ubusin nyo to, boy. Patayin nyo. Wala tayong FPS. Tara, dito lang muna. Dito lang. Hindi kayo First daw ano. Compress muna. Palo hydro tayo, boy. Compress. 3, Ako na. 2, tara, low hydro. 30. Low hydro tayo. Eto na, push. Cancel na yan, boy. Push na, par. Cancel na namin yan, par. Push nyo na. Papush lagi. Push na. Push pa. Sige, ubos pa. Nice one, Chay. Ay, si Easy ba yun? Sino yun? Umabot sa likod. Ikaw yun? Sige, nice. Patapin. Umapoy ka pala eh. Pasok green. Umapoy, akala ko si Easy. Pasok green. Push lagi. Push lagi ako ng skill nyo, boy. Kami na bahala sa unahan, boy. Combos na, okay na lahat, boy. 3, 2, 1, tara, low hydro tayo ulit, boy. Puta may sende dito boy, sa stationers boy. Gago. Tigyan mo muna. Tara dito nga, gitna. Sikyo, ano to? Ano to? Low SG. Ito, boy, cut na natin to. Cut. Kinakat. Tara, push. Sige, push na pa. Push nyo, par. Push pa. Kayo mag-push. Huwag nyo itira back, boy. Pupusayin nyo yan, boy. Pasok green, Sagarin nyo. Pasok green. Boy, kung hindi kayo mapupush, kayo mauubos dyan, boy. Ayun o, kina-cancer lang kayo ng ano, Sambrola. Hindi kayo makakagalaw dyan, boy. Kung hindi nyo ipupush. Believe me or not. Ako na to eh. Bumps na. Pasok green. Sige, yun doon na. Green muna, sige boy. Wait lang boy ha. Ubus party ko. Wait lang boy. Pasok green ha. Go. Naubos ko yung party. Sige, hintayin na lang tayo boy. Sige lang. Green yan, Boy, pre. papush kasi lagi. Green. Papush ka lagi kasi yung skill boy. Huwag kayo mag-poly boy. Yagi. Makakalusot kayo dun eh. Yung iba makakalusot. Yung iba tira ba kasi yung ginagawa boy. Combos na, okay na lahat boy. 3 to low hydro nga tayo. 3 to push nga low hydro boy. Bago distansya kayo sa Dynaboy. Tara, push. Dito. Huwag yung sundan, huwag yung samahan. Eto, Dito, tara. sa akin. Tara, Sentinels ha. Ready 1. Na. Push ka agad, par. Push na. Baka makakapatay pa rin yan, par. O, dito na ulit. Macro ko muna. Balik muna. RG muna, pare ko eh. Combos muna sa macro ko, boy. Eto na, likod. Sige, harap na, par. Sige, cancel yung harapan yan, boy. Cancel pa yung harapan, boy. Huwag nyo na atrasan, par. Sinabi ko ng harap na eh. Sige, laban pa. Ubus pa, boy. Sige, laban pa. Konti na lang, pasok green, mga namatay. Green. Balik nyo green. Sorry na ako. Balik nyo green. Pangat ng sipur. Balik green. Balik daw green. Green na. Mas okay sa green. Sorry na. Huwag na tayo mag... Dito. Sento, Evelyn. I-macro nyo lang. Mapa lang. Na-cancel ako ng ano, Mitch. Ay, may pababa. Senti, pre. Pwede yung chokin yan, pre. Sige. 300 push ka. Patayin nyo na nga yan, boy. Paubos ako. Yung AU pa-BA na ito, boy. Party ko na image ha. Sige, ubos pa. Balik na green. Sa akin yung Mitch. Balik na green, boy. Compress. Compress muna. Compress. Okay na, boy. Compress na lahat. Magpapaano tayo? Low hydro. 300 PMH. Tara, low hydro tayo, par. Tara, pa NN muna. NN. Eto, push! Harapan! Push! Cancel yan na, boy! Push lagi, par!
Pa-push pa. Push nyo pa. Push par. Sige, push pa. Sige, DK, wag mo i-tira back, boy. Laban lang, par. Yo, di ba nakalusot ka? Push pa, boy. Push pa. Pasok green mo, Armaher. Pasok green. Push lang ng push bar. Sige, gago. Ito yata. Ito na tira. Sige, boss min. Ubusin mo pa, boss min. Sige, may. Okay, combos na. Green lahat. Naubos tayo sa Sentinel. Try ko. Sentinels na tira doon? Sige. Combos muna. Green muna lahat. Green. Huwag kayo mauna dyan, boy. Bini-A ako. Green na. Okay na lahat, boy. Combos na. Okay na lahat. 3 kontra pa DB tayo. 3 kontra PMH. Tara pa DB tayo, par. DB. Eto na, par. Push. Bulabog na yun, Push pre. pa. Push nyo. Puta. Sinistansyahan lang kayo, boy. Push pa, boy. Push pa. Sige, Yael. Balagbagin mo, par. Ubusin mo, boy. Pasok green. Ubus pa sa inyo, boy, ha. Pasok green. Ubus pa sa inyo yan, boy. Sige, push pa, boy. Sige, Yael. Putang Yael, oh. Balagbag, oh. Sige, ubusin niyo pa. Sentinels pa andyan, ha. Hindi na mamamatay si Yael. Dito na, Sige, pre. push pa. Pasok green. Wait lang, par. Ipak muna tayo ng inhaler, par. Compress, par. Clashing pa doon. Wala na. DP. Wala na, compress na muna. Sige, compress muna lahat, boy. 3 to 1, tara pag mid niya. Pamid. Ito, par, compress. 3 to 1, tara push nga. Ito na, par, push. Sentinels, ready. 1, push na, par. Push na. Panginoon mo na bihi ako. Push. Pareson ka agad yan, ha. Push nyo na. Maliliguran na kayo dyan, boy. Push. Pababa na. Ayun na, papunta Pesto, ayun na. Pesto, gang ko. Pesto. Take shit galing, ha. Ano, Tore? Sige, pesto lang. Lamang kayo dyan, par. Lamang kayo dyan. Pesto pa. Sige, laban pa. Balagbag. Pasok din mo na matay, ha. Sige, balagbag, boy. Sige, balagbag pa. Sige, ubus pa sa inyo. Sete pa. 3 to 1, tara, push yan dito. Balik nyo muna green. Gago, hitable na, boy. Sige, laban nyo na lang, Bor. Laban nyo na lang. Gagi, hitable na. Kala ko kakapasok na. Sige, laban nyo na lang, boy, ha. Gagi, hitable na pala, eh. Inubos ko na. Wala ko doon. Sabi nyo, kakapasok lang. Balik mo na, green, boy. Balik na, green. Maabutan kayo na ng Oy Pinoy, par. Balik na, green. Sabi nyo, kakapasok lang. Balik mo na, green. Okay, compress. Lalaki sa'yo na. Compress, par. Okay na lahat. Compress muna. Kalma. 3 to 1, tara, pamig tayo. Pwede siya. Painin nga ta. Painin ta. Compress muna. Wag. Kalma ba? Kalma. 3 to 1, tara, painin niya. Painin nga tayo. Muna. 3, 2, 1, tapos na, boy. Diretso to, ha. Haba, putang. Diretso. Ito na, push. Diba? Ganun lang, oh. Putang ina mo. Boss, pati panto, boss. Diretso nyo, pare ko, Diretso nyo pa. Putang ina mo, Ice. Makulit ka. Push mo akin. Red one. Pinuhulan ka mid dyan. Tanga. Tado. Tara, baba ng SDA, ano, ha. Baba lang. Compress muna dyan. Pare ko. Wait lang. Compress muna. Compress, pare ko. 3, 2, 1, drop image. Ito, antra pa green nga tayo. May namatay ba? Pasok nga kayo, green. May namatay? Wala. Yes, sir. Compress muna ulit. Ito na, likod natin. 3, 2, 1, drop push. Push. Wag. Back. Putang ina talaga. Back muna, boy. Hello. Compress muna. 3, 2, 1, tara, pamit. Kinang ina, hindi to yung crashing paro. Kinang ina talaga. Ang kukulit nyo, pare koy. Ayaw makinig. Push pa, par. Push pa. Hanggang low SG na yan, boy. Low SG, paubos, oh. No. Yung alamin mo tuyo, oh. Tara, balik tayo, pare koy.
Para makinig lang kayo, par, di naman kayo pinapatakbo lang eh. Balik green, para sundo sa tropa. Wheel ako, Alfred. Par, pinapadiretso naman kayo sa kalaban, boy. Makinig lang kayo, boy, oh. Di ba maayos naman yung ano natin? Combos na, okay na, boy? Compress. Dito, low hydro. Dito, contra push. Okay, para po Sa mid. Wala pa ata, di pa ata na. Ito na, 3, 2, 1, push na dito, mid. Push, ready one. Sige, naunahan yan, boy. Push na, par. Push na. Balik green ka agad, boy, ah. Balik green. Green na. Ay, na, harap nyo. Ito, cancel liwad. Push pa, Mako. Push na, laban pa. Huwag kayo tumakbo. Huwag tumakbo, par. Par, push. Labasutin. Kinang inang Mako yan. Amin dyan. Huwag mo takbuhan, boy. Tayo Huwag na yan. tumakbo, par. Laban pa. Kinang may sumigaw. Mayabang, sarap ko pa. Diablo. Tara, balik. Balik. Sa gitna, boy. Pumesto kayo ng gilid. Ang Wala sa ganda ng pinch cancel mo dun, what? Job. Pasok din. Pambas na lahat, par. Pabila ko, Alfred. Ganda ng harap mo. Ay, kagad yun, sir. Pambas muna lahat, boy. Pambas na. 3, 2, 1, tara, push. Pambas muna. 3, 2, 1, tara, push na, par. Linis na to, linis. Push na agad. Diretso nyo to, ha. Diretso nyo, par. Wag na kayo magpauli, boy. Ubus na. O, tara, harap naman sa likod. Pambas na sa Mako ko. Mako na, likod naman. 3, 2, 1, tara, likod. Yung watub, pabigay ka agad, boy. Push na. Push nyo na, harap na likod, boy. Harap na likod. Sige, laban pa. Push nyo na, par. Push pa. Ito yung gilid, yung win. Balik green pag naubos. Pas green. Kunin, pre. Gusto mo, pre. Wag. Mamaya. Kaya, sol. Wag green muna lang. Tagal pa. Green daw, pre. Green daw, pre. Green. Tatagal tayo dyan eh. Tropa na yan. Patagusin nyo. Kompres na, pare ko. Wheel ako, Sabay, Alfred. inabot. Okay na lahat. 3, 2, 1. Drop image. 3, 2, 1. Tara, low hydro nga. Low. Low hydro. Ito na, pataas. 30. Ready? Tornado na yan, par. Push nyo na. Akitin nyo na, par. Akit na. Balik green pag naubos. Balik green na. Green muna. Balik muna green. Sige. Green muna lahat. Tingin sa harap. Okay na. Ayun na, putang ina mo. Ayan na, Ay, harap. Likod. Low hydro galing. Sige, laban pa. Push na, par. Push nyo na, boy. Push na. Push ako, par. Push pa. Kayo mag-push, par. Yung gilid, left and right. Yung sila barko, sila bin. Ubusin nyo, boy. Sige, Gia. Ubusin nyo na yan. Ubus na. Yung MP naman, sentinels naman. Harap naman. Sige, laban pa. Tulungan nyo tropa, par. Yung XXX, ha. Nasa gitna nyo lang, ha. Ito, yung XXX, oh. Pabayin yan, boy. Ready? 1. Harap. Sige, laban. Dito lang sa baba. Back na. Dito na. Compass ka, par. Sabit siya ka ba? Kasi niya. Tingal na ako. Compass na, par. Compress, okay na lahat. Low hydro tayo. Low. 3 contra push. Low hydro. Ito po, patayin nyo yan, boy. Tara pa mid. Tingin tayo mid. Back. 3 contra push. 30 clashing. O, ano to, MP. Tara. Akit. 30. Ready? 1, ready, 2, ready, 3. Double points, par. Linis, pare ko. Back. Likod. 30 galing gago. Choke point yan, par. Sige, laban pa. Tapal. 3, 2, baba na. Baba. Senti pa. Damay nyo lahat. Damay lahat. Push. Tara, green. Putang. Tatlong guild. Sheesh. Balik. Meron pa? Balik na green. Green muna.
Green mo na, green. Nasa Evelyn. Hindi ka Evelyn. Green. Compress na. Tropa yan. Wag. Tropa yan. Compress na. 3 to 1 trap pamanukan nga, boy. 3 to 1 trap. Meron dyan, Senti. Ito, push. Ito na yung Double points, HR. double Tara, push, boy. Push. Left and right. Left and right. Scatter kayo, par. Scatter. Freestyle. Sige, laban pa. Push pa. Sige, ubus pa, boy. Gago. Pabus ako pa, ipapunta pa. Nocturnals, ha. Sige, laban, pasok din mga namatay, ha. May Nocturnals papunta sa inyo, boy, ha. Nocturnals, galing base. Sige, laban pa. Sentinels, galing likod nyo, ha. Likod pa, Sentinels, ha. Sige, laban pa. Speed up. Crystal nyo. Likod pa. Inubos. Jab. Oh, habol ba kayo? Laban pa. Combos muna lahat dito, boy. Sige, balik kayo green pag naubos, ha. Wala na bal. GG, ha. Akitin nyo dun. Akit kayo. Nagpapa-MMR. Kung meron pa dun. Balik na, boy. Oh, balik na. Back na. Tap. Compress na. Oh, compress muna. Wait lang. May tropahan pa natitira. Compress. Okay na ba? Nauna ako na siya magpapa-MMR. Compress. Okay na? 3, to tara, low hydro. Ayun na, nasa harap natin. Likod. Harap na. Cancel yan, par. Sige, laban pa. Sige, laban pa. Pasok din. Sige, linisin nyo na lang, boy. Linisin yung kalat. Linisin yung kalat na mga Bawa boba. na lang sa hilpot ko. Balik na, green muna, boy. Huwag nyo mag-overextend, par. Compress. Nagka-clashing sila sa 3. 200 PMH, 200 manukan. G1 nata to. G1. Wala. Tara, ito. Pasi. Takbo. Putang ina mo, bumalik ka pa. Huwag tayong bumalik. Sige, linis. Ito pa, back na. Tap na. Dito na, ano tayo, manukan. 8, 7, Mano ka 6, na. 5, 4, 3, 200 push. Sige, patayin yan. Pwede na yan, bar. Ready, one? Oops, nag-flashing yan, boy. Sa lowest yata yan. Compress na, boy. 3, 2, 1, drop image, pare ko. Wala akong image. 3, 200, low, green. Baba. Sa gitna yan. Gitna. Gumita kayo. Nasa gitna, boy. Wala. Lowest G. Eto na, low hydro. Hydro. Putang ina mo, cancel kita, par. Push nyo na. Push pa, par. Nagulat yan. Push nyo na. Papush pa, boy. Pasok green, mga namatay yan. Sige, push pa. Gulat yan, boy. Grabe. Meron ba? Pasok green. Ayun na, Senti. Likod sa NT. Oh, Senti sa likod nyo. Laban nyo. Patayin nyo, par. 3, 200 push. Sige. Push. Tropa. Bay, red one. Yung ZZZ. Sige, linis pa. Oh, tara, balik na green muna. Balik green. Mag-green ka na. Balik green. Balik na green tayo, pare. Compress na, may pagkain sa pasi. Compress, 3, 2, 1, tracket nga. Akrat Lang yan. Dikit ka lang. Akit daw, pre. Akit Akrat muna, manukan. Tara kay Wala. China. Break go, back. 8, 7, 6, 5, 4. Kalat kayo. 3, 2, 1. Ready? Tornado? Pwede na. Ready? 1? Pwede na, par. Uy, si Venus. Ay, kasama pala ni Q yan. Yung hon. Oh, tara, balik tayo green. Ano natin? Balik tayo green. Green na. Compress na sa green, boy. 6 hit. Wala na, hindi nakabalik. Compress na lahat. Green muna. Okay na. Compress, pare koy. 3, 200 PMH, 200 pa. Gitna nga. Mid. Dito, tara, low SG tayo, boy.
Low SG, wala. Tara pa, DB. Torre, eto na, harap. Ready? One. Sige, harap par, harap par. Cancel yan. Push, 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 push. Push par, push par, push par, push par. Push par, push par, push par, push par. Push par, push par, push par, push par. Push pa, push pa, push pa. Gago, buhay pa ako paro. Ready? One. Putang ina mo, Diablo. Tara, balik green. Green, green, green. Eto pa, Sentinel, sarap. Push. Sige, damay na to, damay lahat pa. Damay, cancel yan. Cancel yan, par. Cancel, cancel, cancel yan. Push nyo na. Push nyo na, green, green, green na lahat boy. Episode na nasa likod. Sige, ubus pa, ubus pa, ubus pa, ubus pa. Pasok green, mga namatay. Okay, pasok green, pasok green, pasok. Bukas yung pito. Pasok green, combos na lahat boy. Sente na sa taas. ah. Sige, sige, sige. Combos muna, combos muna. Combos lang, combos lang. Kalma, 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 kalma. Sa manukan yun, Chay. Compress. Sige, sige, sige. Compress muna, compress muna. Compress. 3, 2, 1. Tara, akitin na natin yan, par. Bababa nandito sa top. Ayun, 30 daw, 30 daw, 30. Sige, push na. Ubusin nyo na, boy. Push lagi! Push na, push na, push na, push na. Damay nyo na ako Pinoy par. Damay nyo na ako Pinoy par. Damay na ako Pinoy par. Damay na ako Pinoy par. Sige, push mo, Gia. Nice one. Sige, push pa, push pa, push pa, push pa, push. Sige, makasi. Huwag kang atras, bot. Balik green. Right here behind you, bro. Wait na kayo. Sige, takbo. Balik green, balik green, balik green. Balik green, para tayo. Compress, compress lahat, compress, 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 boy. Okay, compress na lahat, compress, 3, 2, 1 sa likod natin. Likod, tara, 30 nga. Ito nga, sa inyo, boy. Wala sa atin yung center, boy, ah. Sige lang, sige lang. Ito, push. Push, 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 push. Ayun, no. Okay, paubos ako, paubos ako. Paubos pa, push pa, push pa, push pa. Oh, balik, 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 balik. Macro muna, macro muna, macro muna. Likod, sila taken na, red one. Patay nyo, patay nyo, patay nyo. Oh, tara, dito lang, dito lang, dito lang, dito lang. Compass muna, compass muna, compass muna. May namatay ba? Tropa? Wala, compass na muna, compass na muna. Compass, compass boy, compass boy. Para late Bail shot. ako, Alfred to bail ako. Compass lang, compass lang, compass muna boy. Dito ang trap image, dito ang trap macro, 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 macro. Macro, macro, pa DB, pa TH Torre. TH Torre boy. Sige, pre, takbo lang. Sino po ito? Sino macro ka? Ito boy, push, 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 taxi. Push, taxi par. Push, push, taxi boy. Push na, push na, push na par. Push na par. Push na, push na, push na, push na. Push na par. Push na, push na, push na, push na, push na boy. Push nyo na par. Ubusayin nyo yan. Pasok red, mga namatay ah. Sige, push pa, push pa, push pa, push pa. Sige, Yael. Diskarte mo par. Ready one. Nice one boy. Push pa. Push pa, linis pa, linis pa. Pasok red, pasok red, pasok red. Meron pa kayo mga nareso pa. Pasok red, pasok red, pasok red, pasok red, pasok red. Wag, red na, red na, red na. Pasok red, pasok red, pasok pa. Ano pa, may ano pa. 1 MP pa, 1 MP daw, 1 MP daw kuno. 1 MP, 1 MP, 1 MP. I'm-shit ah. Pasok na, red na lahat, red Inubos na naman inubos yan. Red na, compass na lahat boy. Compass na lahat, okay na lahat. Pa 3, 2, 1, wag, Ayun na, palabas, harap. Compress, ready, 1. Sige, laban pa, cancel lang par. Sige, pwesto lang. Nag-audition sila par. May audition. Sige, pasukin nyo na par. Pasok red, mga namatay. Wala, gusto. Pasok red. Focus na lang. Sentinels pa, laban nyo. Wala ka rin, pre. Nakakaras. Compass na red. Wait, sada. Compass muna. Compass muna. Compass par. Okay na lahat, boy. Tulay, pre. Gusto balik mo yung sa tulay to, pre. Di. Yan mo yan. Compass muna lahat. 3, 2, 1, tara pa. Lubak. Lubak! Tang ina nyo, Pre, lubak! Hayaan nyo sila dyan. Lugi tayo dyan, par. Yan, Tara, pre. lubak. Tara, macro ko. Tara, compress dito. Compress, macro. Putang ina mo, wad. Dyan ka pa pumis.
Pes yung ako, Three, Chino. Ano two, mga... one, tara, dun, makro, tara, akyat, tuloy. Oh, dikit. Tabot ka. Akin na. Nag-clashing, Tuloy pre, baba. Tara, akyat. Push, par! Huwag kayong matakot, push! Diretso, par, diretso. Kinang ino mo, push, hindi ka nag-tornado muna, push. Pasok green, maaari, red. Pasok red. Dalaw. Tornado mo yun. Ubus kayo yun, boy. Pasok red. Balik red. Walang yaka Dapat eh, dito. Ray. Ayun. Ray, hayop ka. Pasok red. Pasok red muna. Dito na, boy. Gumalaw kayo. Pag-image nyo naman yung party nyo, boy. Okay na lahat. 3, 2, 1, drop image. Wait lang. Dito lang muna. Nagtawag. Wala. Hindi lang, boy. Ito ang tara maro. Makro tara pa. Lubak. Jai? Oh, Ano ba? Gusto nyo manalo? Bigay natin. Huwag pa-medal pre. Hindi, sayang medal boy. May medal boy. Muna, compass muna. Pest 1 muna. Pest 1, 3, 2, 1, Tartori nga. Sige, boy. Tore lahat pre, tore lahat. Ako, kailangan nyo yan. Pang-eba nyo. Nice to yan. Wala, mi pake, pare. Ay, putang ina mo, epis ko pala. Tore. Epis ko pala, gago, magagalit. Saan lalo? Tara, compress, macro ko. Putang ina, nagre-react yung epis ko dun, ah. Nagagalit. Sige, boss. Sorry. Okay, sige, kalma. 3, 200 MH, ito ang tara, Lois G. Eto na, push. Pwede na to, ready, 1. Pwede na, par. Push na. Likod nyo, yung archer, ha. Busin nyo. Balik green. May galing tulay. Oh, likod. Tulay, SG, Lois G, tulay. Lois G, putang ina, busin nyo, kagalaw. Nung inahulog dito ko, Chino. Tangina mo, Poch, anong ginawa mo doon? Fail pop. Putang inang nilian. Rico, Poch. Ayun yun, okay lang. Ikaw lagi nakikita ko, par. Ano yun? Nagsinasakit sa mata. Balik green. No. Bigay sa akin. Pwede, Chai. Ay na, likod. 3, 2, 1, pwede na, boy. Harapan nyo. Laban pa. Gago na madlaban ako. Putang ina. Pestuhan nga kayo, boy. Diyan kayo sa pestuhan, boy. Ha. Pestuhan. Diyan kayo sa pestuhan, boy. Pestuhan, wag sa green. Pestuhan kayo, boy. Pestuhan kayo, wag kayo sa green. Macro. Eh, sino macro, boy? Let's put lang boy. Papa MHB. Lagay na, Chai. Bilis. Oh, dito lang sa macro, pare. Kasi ano, ilapad. Ito na harap, ha. MH. Okay. Pabinga nung son, Ray. Gago. Fail ako boy. Ina mo ka, makulit ka. Thanks. Malilikaran sila ng senti dyan. Pagod sa Okay, dito lang, par. Pabihin nung mga humaharap sa kanila. Patayin yan. Ina nyo. Back, boy. Bobo. Compass nga, 3, 2, 1, tara, push na. Push par. Tungangay yan, pare ko. Push nyo na. Oh, balik green. Likod naman. Paling. Bobo. Sige, pasok Hindi green. nakabiya yan pre. Sige, laban. Pasok green. Fail pops. Puta ko sa epis ko. Ina mo, Sen. Baka magtore boy baka magtore. Hindi, wala. Wala yung commander natin. No? Wala. Kaya ko naka-unli to, pare ko, naka-unli to, yung ulul. Mayabang. Per pasali. Pestuan, boy, tara, Gago, pestuan. cancel ako. Pabila ka, Fred. Rabbit ano? Pestuan, 3, 2, 1, tara, push, pare ko. Ready, tornado? Ready, 1. Putang, 26 ina mo, yan, ubus na naman. Sige, laban na, linisin yun. Push nyo na, par! Ang dami nyo na naman sa likod. Tang ina talaga, ano yun? Pestuan lang ulit, pag naubos. Story, ha? Ayun pa, Sentinels pa, paling sa Sentinels, paling! Sige, laban, pasok green, namatay. Sige, laban pa, Sentinels, pare ko. Sige, laban pa.
laban pa. Tulong dyan, takbo. Tara, pestuhan tayo, pare ko. Laban Ito mo, sila Choy. Putang ina mo. Hawak ko ulo mo. Oh, balik na, boy. Balik na. Kamusta? 3, 2, 1, harap na. Ready? 1, 2, ang ina naman to, par, mga bob. Push. I-push nyo. Sige, laban nyo. Diretso. Nice, J-Bull. Nice combo, pare ko. Oh, yung likod pa, yung may sword pa sa likod nyo, ha? Balik na, pwestuhan ulit. Pwestuhan. Ayun Oh, na, Sentinel naman. Lowest G. Lowest G, galing, Sentinel. Sige, laban nyo ka, Yung compass, wala kaming ip. Oh, paano ko? Case yung nga, pare ko. Pababa. Sige, 3, 2, 1, yung Luna. Sige, patay mo yung boss. Eto pa. 3, 2, 1, tara, tori. Namatay ako, Choy. Oh, top boy, dalawang 7. medal, sarap. Buti na lang, di ko kayo Dalawang nilabanan medal. ng top MMR sa EPS, oh. As Ayun. 100 mm ang po.